Tangnai tang shalo telemura gob degree college ni Twiprasarog rungsrungnai rok Davanagarino script no shejawi kok bro kok ni bagai Roman script no hamjagai sajak lai lahar himboto khwlaijakkha telemura amchayo phia tini phung ayo krak shalo nukha kaisa koktwma bulayo tatal koktwma awai khaijak abo wngkha rungsrungnai rok Davanagarino script no hamjago Roman no hamjagya porithani khwlaithani Davanagarino chajago Roman hamjagya obo khlaigai tatal koktwma awai khwlaijakkha kaisa koktwma bulayo abo bujo tei tatal koktwma awai khwlaijakkha nukui bebuna kamang salajak khani lukuro belekhono warang jora sobekya Twiprasarog ni bagai sanka tamo swijakka tamo sanka tamo awai khwlaijakkha tamo bebangma tatal abo nugui shring tongui maliya khoroksa Twiprasarog khugma khenka nainai biti chini mangpiliwo haite uisa ma koipiro বিশেষ করে telemura degree college ni ja pori tongnai serung tongnai joto student tongo narok jate Davanagarino ni against no protest khlai tong hangkai narok je news tam soliu tong abno pisa naina ning tho narok thani arun kol mungkaisa narok naidi boni so tam ni against news si tong narok kisa naidi te narok abono sadi je sandan politika je narok ni against je birudi je kok thimani bon politika bon paper abono te banor taisa salaidi te salai nara abono te press meet clerical balance awo nara abono sadi jeng Davanagarino ni against protest khlaya Davanagarino ni against protest khlayo jeng Roman script ni against ya nenok sadi Davanagarino jeng support khlaya jeng Roman script ni support khlaya abono te nok taisa sawari pidi abon bagai narok na hinai koijawa nara abono teiba tekisa reaction sinan ambai tamni bagai koktwma awayo tatal sine kok klai sabni yak tongui man tamna harmung tong aborongni tatal koktwma awai khlaitani Twiprasarog rungsrungnai rok sanka kok boroni bagai Roman script engna nangnai Davanagarino tamni bagai obhai tatal koktwma awai khanya kok klai sabni yak tongui man obhai tatal koktwma awai khlaitani swijani sumo ajaijak rungsrungnai rok sanka jeng Davanagarino hamjagya Roman so hamjago kok bro kok porithani swijani wo Davanagarino chajagya Roman so chajago honai rungsrungnai rok lahar himboto khwlaijakkha khorang sokamlaikya phia phung ai nukha koktwma bulayo rungsrungnai rok Davanagarino so hamjago Roman ko hamjagya sabni yak tongui man obai tatal koktwma awai khlaitani sumo ajai tongo asalo rungsrungnai rok tamo sanka koktwma wo tamo awai khlaijakkha nainai biti chini mangpiliwo Bobono tino no lama himboto tini sung tini really protest kemini karo nungka sung tini je tini fuse ani bagai je Roman script no tini sebanyak nyamini je Davanagarino kini nyamini jung Davanagarino ni sajagya tai tini Davanagarino ni thakaga tini fuse ani bagai bilai no hamya amoni bagai jung tini telemura government degree college hoite tini je jung tini kobrok pori tongai je tini 19টা দফানি যে চিনি চালাই সং যতন চিনি রুংসিরলাই রক গ্রুফরংনাই রক যতন চিনি যে Davanagarino ni থাকাঙ্গাই আগে তাল খেং থাকবিনা হাবন বাগি जों जाजागिया जों Davanagarino ni जाजागिया हान बागि जों दिनै या खरं माति सागा telemura government degree college ni हटे जों दिनै बिखुब माखाइया बाइसान जदिसो अ बिल पास होने थांगान र बहजर या परिबारने आन्दोलन बगे जों तेबो कतर खाइनाय जों आबनि बागि जों Davanagarino ni against जों तेबो कतर के चबा खाइनाय हाबनि बागि